warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak TV Hijrah Tarusan di ma se barado, kini ko ambo didatangi tamu spesial, yaitu Jang Rembeh. Jang Rembeh, ya? Ya. Jang Rembeh. Ha, rembehnyo panjang. Ha, nyo bujang. Ha, alun babini lai. Dan kito juo didampingi langsung oleh tokoh lu di siko. Ha, alhamdulillah, Dada Seracan. Masya Allah, ya. Di sana, kabanyo Jang Rembeh kini ko ka mambuek projek filem di Sungai Nyalo. Ya, Jang Rembeh, ya? Iya. Dalam rangka ambiak filem Rantau Malin. Apa aja tu, Jang? Sampai Jang, Jang dah dia jam bara kamari deh? Kamari dari Cepot coba. Iya. Halo, dunsanak TV Hijrah Tarusan. Sobok baliak. Patang ko pernah sobok jo Jang Rembeh, kini basobok baliak. Patang ko di kampuang Jang Rembeh, kini di kampuang Buya. Jadi tujuan Jang Rembeh kamari, salah satunyo tadi ko pai hunting-hunting lokasi untuk pengambilan video atau filem Rantau Malin. Jadi, Hunting ko tu, hunting ko apo? Hunting ko berburu. Berburu. Iya. Hunt. Hunting. Hunting. Berburu lokasi. Berburu hunting. Jadi, Jang Rembeh siko ko kan, namonyo se pai ka siko. Kalau ndak jo urang siko tu ndak afdol rasonyo, sasek jalan beko, tu kontak-kontak samo Buya, manunjuk-nunjukan, kok ado. Buya sia namonyo ko? Buya, Buya Zarmon. Buya Dasracan. Buya Dasracan. Tu, untuk Rantau Malin, Jang Rembeh ndak mau mambahas di siko karano iko alun apo lai. Ndak. Iyo. Alun lai, alun bisa, Jang Rembeh cuma bisa mancaliak dari jauah sajo. Storyboardnyo. Iyo, iyo. Pokoknyo filem ko bernuansa tentang seorang malin. Malin. Baa nan malin ko, gitu kan. Tapi baa malin, jan lupo dunsanak TV Hijrah Tarusan untuk selalu manunggu dan manunggu dan manunggu sampai tibo wakatu e. Kalau untuk bocoran bisa sih saketek. Untuk bocoran bisa. Kan boleh bilang, Pak. Ndak, ndak, ayo. Untuk bocorannyo bisa. Jadi, untuk merubah pandangan urang, khususnyo urang di lua Sumatera Barat terhadap malin. Jadi, biasonyo urang, kalau urang di lua Minang yang bacarito urang tentang malin, pandangannyo pasti buruk. Malin tu malin kundang, anak durako, pokoknyo yang buruk-buruk lah. Jadi, di Rantau Malin ko, kami mangangkek berbeda daripado pandangan urang tu. Paradigma urang. Paradigma urang tu, bahwasanyo malin tu adalah urang ka surau gitu. Bukan siak. Urang siak, bukan seperti malin kundang, bukan seperti malin kundang. Termasuk malin kan? Malin. Oh, malinnyo, ketik, eh. Malin, malin. Malin. Maksud Jang Rembeh yo, mangarahnyo ka malin nanti. Malin juo, eh. Oke, alun lai. Tapi untuk Jang Rembeh, lajangnyo abih di tahun ko, amin. Amin, amin. Jadi, dunsanak, terima kasih Jang Rembeh lah tibo di lokasi kami, tampeknyo di Sungai Nyalo. Ko tampek yang sangat luar biasa, tampek Uni Saeto. Itu. Lai. Supiak Saeto. Supiak Saeto. Jadi, dunsanak, tadi sempat tapotong saketek, eh. Ruponyo kito kedatangan tamu spesial kecek urang. Tamu spesial ko namo baliau ko Pak Win, punyo homestay di siko. Kalau ka mampir-mampir sanak, homestay baliau bisa. Tapi kontak kami baduo. Ha, jan Rembeh, Jang Rembeh lah tahu tu, kami baduo tahu ni. Nah, masalah tu, ha, tu nan Pak Win ko, ha, nah. Jadi nan Pak Win, nah, Pak Win, saudara Pak Win dulu. Wajah, ada nampak. Tu nan Pak Win. Nah, dunsanak TV Hijrah Tarusan, ha, pamain tu malin lo, sadonyo malin. Karano yang paham malin adalah urang lah punyo malin. Tapi kalau belum jadi malin, paham jadi malin aja. Nah, jadi kami satiok banyak paham jadi malin. Dia boleh masuk. Boleh, boleh. Tapi ada syarat. Malin. Anu malin kan? Malin kan? Malin Rajo Mudo. Malin Rajo Mudo. Anu. Malin Sultan. Malin Sultan. Ndak maliang doh, ndak maliang doh. Malin setan doh. Ndak lo malin Sultan. Malin Sultan. Ambo malin Rajo Mudo. Malin ciek, rajo ciek, mudo ciek. Tigo. Ha, tigo sadonyo nah. Nah. Jadi kami biaso. Insyaallah boleh. Tapi ada syaratnyo. Syaratnyo. Untuk lebih ayam. Lebih ayam, ya. Ayam. Sanang lah tu. Bukan dua kategori dah habis. Tiga habis ayam tu. Kok patik mambali se ayam tu. Sadang manabiah urang lah. Iya. Jadi sanak, bisuak baliau ko dah syutingnyo di siko, hari Sabtu jo Minggu. Sanak. Jadi, baliau ko bisuak di hari Kamih 7 Maek lah mulai syutingnyo, ado syuting di tampak di situ, patang ko, dari gambar-gambar yang saketek lah. Di siko ciek, di Padang ciek, di Yunan, terus ado di beberapa lokasi di Padang. Nah, jadi awak akan mancaliak dan awak harus mempopulerkan bahaso generasi muda awak ko di Minangkabau ko lebih baik lo dari saudara yang lain, maksudnya. Hebat urang lua tu, santiang ombek e. Karano urang Minang ko cadiak sanak. Insya Allah dengan kecerdikan urang Minang ko, mambawa perubahan baru. Baso dulu urang Minang dulu hebat-hebat, baa kok hebat-hebat karano saling saiyo sakato. Kalau awak ndak saling saiyo sakato, mak, pacah awak. Pacah, hebat tu. Masuak urang lua tepuk tangan eh. Ha, makonyo kami walaupun nyo bajangguik, walaupun ketek, tapi kami gaek, tapi kami mudo dari nyo. Nah, baa tu. Ha, itu yang penting lamak dari kami sanak. Jadi sanak TV Jalan Terusan, jan lupo untuk datang juo lah ka Nagari Sungai Jalo. Ado ibu, Ado ibu, Bukan ibu, onang. Oh, ado. Ado onang upiak saeto. Sajangka. Panjang 2 meter. Panjang 2 meter, sajangka tu nak. Sajangka. Ah, tu aneh siko sanak. Supayo tahu sanak jo onang upiak saeto, datang ka siko. Ah, tu ah, ko ah. Ah, tu nyo. Nyo saeto tapi panjang 2 meter. Panjang 2 meter. Pamain naik bot ka mandeh, bisa awak manciang, manciang mania kecek urang kini kan, bisa. Terus awak bisa lo ambiak outdoor siko ko, kegiatan-kegiatan lapangan. Nah, kotek ado tampek Pak Win. Nah, disediakan di sinan, harga berkeluarga, kalau lai pandai. Sanak, itu dulu dari ambo, ambo ka mangopi. Dari tadi mangecek-ngecek se berang lo, jan lembek, awak tibo siko nak isi pasan kopi deh, kan. Ada ndak lagi? Ndak ada. Nambah, Aman. Tu apa hari? Cukup basi. Nampak sanak cukup basi ya kamari. Awak se jo tungkang-tungkang ni tadi kamari. Ah, selamat datang Jan Embe. Ah, jan lupo kamari lah. Ah, jadi, ayo dunsanak, tadi Jang Rembeh agak terkesima mancaliak Sungai Nyalo ko. Mungkin ko kali kaduonyo ka Sungai Nyalo. Iyo, iyo. Mang Sungai Nyalo ko, mang patuik Jang Rembeh kecekan ka dunsanak, mang mantap lah. Pantainyo mantap. Tambah lo warga siko, urang-urang siko ramah-ramah. Nyaman Jang Rembeh dari siko. Raso di kampuang. Raso di kampuang bana. Tambah lo nang ko dunsanak lo Jang Rembeh gitu. Biar rancak lah dari kampuang. Iyo. Pokoknyo Jang Rembeh bangga jo Sungai Nyalo, bangga jo Tarusan, bangga jo Pesisir Selatan. Caliaklah Sungai Nyalo tu. Pasisia rancak. Pasisia rancak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.